akuluakulu keneyo uja atazindikira zonena kuti wapalamula moto kudambwe wangozichepesatu ndi kugonja makamaka pamene walemba chikalata chimenecho chikupitatu ku family ya Sishelo Malunga omwe ndi tate amkazi amene keneyo anakhala akuchita naye date enabe kumazafunsa kuti imeneyo nde iti chachitikaso chenicheni ndi chani. Ambiri nkhani yake tikuitsata bwino nabweranso kusayifotokoza bwinobwino video yapita mbuyo mwachidule chabe kwa amene sinathe kuitsata bwinobwino aja ambiri timatsata bwino kuti keneyo ndi artist amene amayimba amapiano komanso afropopo lepaja mkulu amene ali affiliated ku Madness Entertainment ndi ujayo anayimba nyimbo ngati kwa neba ndi zina zotero. Iyetu anapalana ubwezi ndi msungwana ameneno makolo ake makamaka bwambo ake ndekutino dzina lawo ndi Sishelo Malunga. Watu amalunga anapereka uthenga wopyeza ineyo kuti ngati apitirire kupichita ubwezi ndi mwana wawo ndekutino amuzula zakumusi. Nkhanitu imene inatentha posatira kuti ubwezi wawo unali ndithu wamseri ngati anthu amene amazindikira anali ochepa kwambiri. Mano nkhani imene inapanga spark after ndekuti akineyo kuti anagula gift yake ndekuti inali sapato komanso flowers ne panali siku ndithu limene anapanga organize kupita malo ena ake kumene akineyo amapereka gift imeneyo nde panajambulidwa footage imene imaonesa zona kuti anthu ndithu anali mahape makamaka madamu kuonesa kukondwa kwambiri muja tiziwira nkhani zokhuzana ndi chikondi. Video imeneyo itajambulidwa inazungulira kwambiri mmasamba mchezo zosatira zake inakathera m'manja mwa bambo amsungwana ameneyi amene tikuti bambo Malunga. Footage yake ndimenenso tikuiona ikuyenda pa skini patopo posatira zimenezi zikuona kuti sizinakomere bambo Malunga nawonso ndekuti anajambula kanematu ameneyo amaonesa zona kuti amapereka uthenga ochenjeza kineyo lino ngati apitirire kuchita ubwenzi ndi mwana wawo aonesesa zona kuti amupanga zinthu zopsa kwambiri komanso titha kuonanso footage imene ikuyenda mwambamo. You are next, my boy. When I find you, this is how I'm going to burn you. I'll burn your balls. I will burn your balls just the way I'm burning the shoes that you bought. I will kill you, my nigga. I'll kill you, son. You will see who Sishelo Malunga is. Watch me. Watch what I'll do to you. Watch. Ameneyo ndekuti anali yoti ayasa moto katundu ameneyo amene akineyo anagula kuperekatu kwa girlfriend wawo. Of course it was alleged kuti katundu ameneyo ndekuti anali wa ndalama za nkhaninkhani ndithu akuti amafika 1.5 mita ndimene nkhanizo zimakhala zikuyendera mmasamba mchezo. Of course onenawo amanena zona kuti bambo Malunga achita izi ngati njira imodzi yofuna kuteteza mwana wawo. Of course ena amazanena zoti msungwana ameneyo sizoti ndi wachichepere potengera ndi legal age anadusa nditodi zaka 18 amanena zoti ali ndi zaka 19 potengera ndi nkhanizo mmene zimayendera. Komano chimene chinawawa kwambiri bambo Malunga ndichonena kuti akuti msungwana ameneyo iwowatu akamuchita investment yamphamvu kwambiri kamaka ndithu kuti akuchita maphunziro ake au kachenjede kumene akunena zona kuti akupanga nursing potengera ndi mmene nkhanizo zikuyendera. Nde akuona kuti azikhalanso akumachita zungulizunguli ndi achina kineyo zindi kuthekera kosokoneza maphunziro ake ndi chifukwa chake amapereka ma warnings amenewo kuti akineyo atalikire asandikire mwana wawo. Nawo posatira zimenezi pamene taona kuti akineyo atulosalo chikalata chimenecho chili ndi uthenga opepesaro bambo Malunga kuti awakhululukire akunena zona kuti iwo akineyo agwira mwendo ndithudi o ndolakwa anabweresatu chinthu cha manyazi ku family ya Malunga komanso iwo amalunga nde pa chifukwa chaichi iwo akuvomereza kulakwa kwawo. Of course chikalata chimenecho achilemba ndithudi mu Chingerezi potengera ndi mmene achilembera ngochiwerenga kenako kufotokozera bwinobwino zimene alemba pamenepa. Chikalata chake ndi chimene tikuchiona chikuswera pa skini patopo akunena zona kuti ndi Mr. Sishelo Malunga and family kukondedwa bambo Malunga komanso banja. I would like to sincerely apologize for the pain and humiliation I have caused both to you and your family through my relationship with your daughter. Akutero ndati ndiwepese aululu komanso manyazi awo ndinabweresa paino komanso banja lano pa zomwe ndimachita popanga ubwezi ndi mwana wanu pamkazi. My actions were wrong and disrespectful to you and I take full responsibility. Akutero izo ndimachita zinalito kusaweruzika komanso to kusapereka ulemu kwa inu
ndipo pa icho ndavomereza kusaweruzika uko ndinkachita. I promise that I will never see or contact your daughter again. Akutero akulonjeza kunena zoti sazaonanso pena kulumikizana mwanjira ina iliyonse ndi mwana wa Amalonga. I'm deeply sorry for the distress that I have brought into your home. Akutero akupepesa kuchokera kwa mtima onse pa zowawa izo adabweresa pa khomo la Amalonga. With a sincere regret, Kineyo angovomereza kunena zona kuti wazindikira kulakwa kwake pamaliziratu ndi dzina lake pamenepo Kineyo. Ndithu wachita bwino Kineyo, zichepesa ndi kwabwino ukaona zonena kuti izi zili ndikuthekera ndibweresera mavuto ndi kwabwino ndithudi kuzilavula. Of course ndikuti asanapepese dzulo limenelo mmasamba mchezo munasungulira kanema amene amaonesa zonena kuti magayi amugeto getoto imene Kineyo amachokera akubangwe uko amonera kuti sanakondwere ndi mathreats amene amachokera kwa bambo Malunga kupitatu kwa Kineyo, nawonso nde amalavula moto kumeneko. Tate ntioneko zimene amayankhula makosana amene wa Kineyo kuti pileni nkhani makamakato timalize nkhani unene ya songo mpanga undi utenga wa iweyo siselo Malunga batuma menya maselebu akina Kineyo kumakumatisa kulakwisa kwambiri vukole weselo Malunga sikutuma nyengalo ngwako iyayi iwe uli ninkazi amene unampeza pamoyo wakopo mkazi so wanthu ena aso nesizoti Kineyo muzimmenya iyayi ngati mmamenya anthu ena awo ndi anthu omwewo siselo Malunga ndipo ndikuuza live wandipeseti Kineyo ndifuna osalaka kwambiri chibwezi jana ulowelera bwanji kuti wasinangofikira kukula tusiselo Malunga songo mpanga guys songo mpanga basi kunama iwe siselo Malunga songo njaka basi chabwino taona komanso tamva zimene amayankhula magayi amugeto kuonesatu solidarity kuti ali pambuyo pa Kineyo. Palibe munthu amene angamuopseze komano zikuona kuti Kineyo anafunsafunsa uphungu makamaka amene angapangire hando nkhani imeneyi ndi zikuona kuti ampasa uphungu wabwino kutitu atalikire ku moto umenewo. Nawe makosana nkhani zake imene zayendera zoti muli maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo alipo followers mu comment section muonekezaso maganizo anzathu.